Carla Bruni, son engagement très fort contre l'homophobie. Carla Bruni prend position. L'ancienne première dame a publié une très jolie photo de son combat contre l'homophobie ce vendredi 19 octobre. La femme de Nicolas Sarkozy, qui est lui-même engagée contre le cancer de l'enfant, a posté sur son compte Instagram un cliché de deux hommes s'embrassant tendrement. En bas de cette image est inscrit « À chaque fois que vous partagez cette image, un homophobe ne sera plus ami avec vous ». Un joli message qu'elle a agrémenté d'un petit mot personnel. Love is love. Oui à l'amour, non à l'homophobie, clame la maman de la petite Giulia et d'Aurélien Antoven. Une initiative qui a été vivement commentée par ses abonnés. Si certains lui ont fait part de leur intention de se désabonner de son compte, d'autres ont en revanche salué son geste. Bravo pour votre courage, l'amour est universel, merci beaucoup, entièrement d'accord / vive l'amour, et écrivent certains de ses fans. Ce n'est pas la première fois que la chanteuse de 50 ans prend parti pour une cause. En décembre 2012, elle prônait déjà le mariage et l'adoption pour les couples homosexuels. J'ai beaucoup d'amis femmes et hommes qui sont dans ce cas-là et je ne vois rien d'instable ou de pervers dans les familles homoparentales, confiait-elle à Vogue. Et de surenchérir, peut-être même qu'il y a un investissement supérieur de la part des parents homo, à cause du regard de la société / Une déclaration qui l'opposait de celle de son époux, Nicolas Sarkozy.